Wa anfiqu fi sabilillah. Nomor. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati. Istri nama astagfirullah wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah. Lalinan masalah teman. Tunggu di ayatnya, ayat bener. Berhormati di paman saya. Oh, bukan nomor uli kan? Uli kan? Watul buyuta min abwabiha. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu fi sabilillah lan infaqo sira kabeh fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Taatihi tegese taate Allah. Rupane sabilillah al-jihad tegese jihad dadi badal dadi sabilillah dibadali al-jihad tegese jihad wahilan ya. Walatul kula aja numibakno sira kabeh bi aidikum kelawan tangan-tangan ira kabeh. Kowe aja numibakno awakmu dhewe lan hakikate maring kerusakan. Jadi jangan sampai karena ikhtiar kita sendiri kita jatuh di kerusakan. Maksudnya itu, jadi kita jangan membiarkan tangan kita menuju kehancuran. Maksudnya bi ail halak itu rusak. Ini mumpung ana Mustafa Romanto Rata. Jadi rusak itu bil imsak krono imsak neker. Anin nafakoti sange nafakah fil jihad ing dalam jihad. Al-farji itu tinggal jihad. Jadi sing dimaksud Allah aja rusak awakmu dhewe iku tinggal jihad. Paham ya? Jadi ojo merusak awakmu dhewe justru artinya tinggal jihad. Mergo li ana ukrono sana tarku jihad ku yukawi nguatno tarku jihad ala dua ing musuh. Nguatno alaikum ngalahno ing atase sira kabeh. Jadi iki masalah-masalah sing kita iku wis dadi wong bodho. Di cara Allah, wong sing ninggal jihad itu dianggap merusak awake dhewe. Jadi ojo numibakno awakmu ning gone kerusakan. Tapi malah sampai kiai-kiai dikira dalil ibu gue nak sodako jaga-jaga mereka engkau gue melarat diri dalil walatuku bi'etikum ilat tahluk maksud maksudnya ngerti jadi numibakno awak ning perusahaan termasuk ninggal jihad itu misalnya kok ngerti sampean nggak memperdayakan umat itu ya bodoh karo merusak awak ini tadi kan ngerti karo mantor repot ini mumpung kalau kok ngaji standar wong alim. Ini Mustafa ya, kalau sering ngomong nih Lukman. Sak kira-kira nih kita di Pulau Mustafa Romanto. Sak kira-kira nih kita wong terpelajar. Kudunya ngambil peran memperdayakan umat. Artinya taklim tablet. Karena kita harus kadung di kecelakaan ilmiah kan Romanto. Rupa-rupanya dikritis. Lalu sering ini aku tak bosan ngomong ini sebenarnya mati berapa bosan. Di Pulau Kang Romanto kadung dikritis. Jadi wis kadung di kecelakaan ilmiah. Jadi sekali gak bener ya orang diri dari Allah tenan. Misalnya kok ngenten. Makhluk jenis Mustafa itu wis roh, nak pondok kudune ikhlas. Akhirnya ketika aku mau ada anak ini bisa ada lembaga salafiyah, tapi bayar SPP saja proses. Pondok kok bayar. Kodene dua ilmu jenenge wong kiai kudu apa? Ikhlas. Akhirnya gara-gara di modal ikhlas nyoal pondok sing ono SPP bayar. Lah bagi kiai iki ngerti pondok bayar listrik, butuh uang bangunan macam-macam berarti. Tapi Mustafa ya kurang ajar. Dene omong anak itu pondokane iki ikhlas. Mergo ora anggere pondok iki ikhlas paling pondoke paling gede kok Pak Madun. Anane musala santrine ora tertib, bangunan ya ora ono, WC ya ora ono. Artinya kan nakalan. Pondok sing ikhlas semua mergo kurang fasilitas. Pondok sing modern mau mergo dari bayar. Loh. Tembula balik kalau ngomong ngeten. Berarti paham ya Kang Dri, wong Islam itu kurang ajar. Sing kadung terpelajar kok sampean Romanto kurang ajar. Repot. Anak kalah sini. Lalu kalau bolak-balik ngomongnya kalau kemana gue roh sebab wong Islam melarat nambah melarat. Ini apa sih? Wong Islam nak melarat malah kurang ajar. Jadi ini ada melarat. Kanjaran wong sugih rawani, juga sugih. Kanjaran melarat ini rugi. Baru ketemu baru. Jadi repot kan. Gue melarat.
Ojo pondokno nggone iki sugih mari ketularan kedonyan. Kowe sing ora srek sampe roh kiai kedonyan bakasane mobil, bakasane politik, pejabat. Gak seneng mbek kiai kedonyan. Tapi sampean saelek-elek sampean wong terpelajar, roh kualitas mutu. Kon mondok kiai mau gak maju. Artinya apa? Satu ilmiah itu membawa kita kecelakaan ilmiah itu mau gak arti la ilaha illallah wa la ilaha orang ngalor orang. Lah itu termasuk jatuh kerusakan. Nah cara apa jelas orang harus ngambil peran jihad. Artinya nak sampai orang Islam tenan ngambil peran jihad. Misalnya ini, sampai anak ibu pondok, nak kiai kedonyan, sampai jihad bis sebagai kiai kira kedonyan. Nak kiai faktor kiai sampai sumbang, itu jadi ngambil peran apa? Jihad orang kok orang rene mergonyo ali, kiai orang rene nyo ali kiai. Nak sampai gentleman ngambil peran jihad. Mula kayak pulau, artinya nggak dengar zaman Ahmadun ngaji aku tak tolak, tapi tak pertimbang no dari kiai sama manfaat malah pulau yang lamar itu jadi jihad. Artinya malah kita sing budak mereka jihad. Mereka nak gelem langsung menuruti nafsu, mereka dipikir jihad. Jadi lawang Islam yang terpelajar kayak Mustafa Rumanto, kabeh mun kadung ngeten iki Kang Rumanto, kadung di pertimbangan ilmiah. Tapi ora diterusno sampai menuju jihad akhirnya rusak tok. Iku mau. Pondok cara ini salah, ikhlas kok bayar, narik syariah ini senang politik, senang dunia. Ya wis saiki ana kira senang politik. Pondok nang mbah sapa sing ku wis pas. Ikhlas tak kibate jelas kira. Dia mau kamu tuh dari gak maju. Nah, ayo kakek coba ayo. Kacau. Ayo, kita Islam mayoritas tipikal ngono iku lho. Ironi sing ngene iki mayoritas, cara berpikir ngene iki mayoritas. La ilaha illallah wa la ilaha agak ngalor kayak gitu. Rusak ya itu sama ada Islam rusak. Gitu kan. Lah yo mulane ngambil peran jihad kan nggih, sampean posisine ngambil peran jihad. Jadi misalnya ngaten, anak kula tak podokne Rumanto. Mungkin Rumanto di kekurangan A. Ya kowe sing di kelebihan B sumbangno. Mungkin dhek di kelebihan B tapi gak di kelebihan C. Pokoke kita ngambil jihad wah sinulan ihsano sira kabeh. Bin nafaqah iklan nafaqah wa wiriya lan yani nafaqah. Jadi peran kita ngambil peran ihsan. Bang Karmanto, ini peran ihsan, misalnya aku mau gue nak roh kiai melarat, peran ihsan apa, yo nyumbang. Nak roh kiai ngalim kedonyan, peran apa, yo eling no benda kedonyan. Tapi posisi kita orang mau ngeritisi anti itu udah memang ngambil peran ihsan ngapii. Paham ya? Ngambil peran ihsan, itu ngapii. Udah kok peran nyoal kritis. Wah LSM mahasiswa, hanya udah bagian. Nah cara Islam jelas. Oke, hatta cara Islam Mustafa ya, menaik karuan kiai, saya elek kiai itu jape. Abek wong zino cara Islam jelas kita ngambil peran ihsan, yaitu tindak ke zino. Kan ngoten ya, abek wong kafir kita ngambil peran ihsan itu didakwai bergelem Islam. Tapi kita harus kesuwan karo mantu, jadi wong bodoh kesuwan, jadi ngerasa kritis malah jadi bodoh itu mah, nggak ngambil ihsan. Apa? Orang bodoh gontor gak seneng, kejar hilang salah. Orang bodoh salah gak seneng. Sambil buat kubur berbudi kertas. Islam aja kapan? Terus, gue milih di gontor gak gelem. Santri salah gak gelem. Gelem apa? Budino berkiai dijak ngerasani kiai. Udah ngono bener. Dorak foto, tapi sudah bodoh, tapi kira alhamdulillah. Aku seneng. Kere bodoh gak kefoto bulan. Mereka gak ngambil peran. Jadi cara etikane Allah jelas. Urip iku aja rusak, ihsan. Jadi ngambil posisi ihsan. Kok inna wa ta'ala Allah yuhibbu sanad sapa Allah al-muhsinina ing sing nglakoni ihsan kabeh. Ihsan ngapi. Wa timulan nyempurn ana sira kabeh haji wal umrah talan umrah. Kene nyempurn ana haji umrah ulillah. Krana apa? Krana keren-keren ada haji ben keren haji. Kowe artis. Ngapain umrah? Wah biar keren. Ternyata kan umrah. Repot haji umrah niati lillah ora krana tren. Adu rumah, tekse nekakno sira kabeh rumah haji umrah dihukum gimana kan hahae haji umrah. Sing bener nah haji. Kaya sir temu nalikane den halangi sira kabeh umun itu. Dihalangi sira kabeh an itmamihi ma sanging nyempurnakno haji lan umrah. Diaduin sebab musuh. Famas tesarom dan haji mongko apa sing dadi gampang dan haji sanging kei hadiah. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terhalangi yo sing kei bayar hadiah. Wala tahidiko junikur sira kabeh usakum ing das sira kabeh hatta abdu hadi. Mana kalau bolak-balik ngomongi mumpung ngiling terus pulang nanti mati raposan ngomongi Mustafa ya karumanto kabeh. Jadi perintah Allah. Jadi kelebihannya ngawas tafsir siji kita yakin nek iki ku sing asli wahyu Allah.
mun kula balik ngomong liyane wae akal-akalane ulama. Sing asli dawuh Allah ya iki, yaiku wong kon ngambil peran ihsan. Timbek kiai sing kedonyan kita kon ihsan, mbek kiai sing kere kita, hatta mbek wong sing zina, iku kita kon ihsan. Bukan ihsan nyaman. Ihsan sing cara syar'i lho ya, misale aja kok ihsan ora cara syar'i, iku rada iku kesepian tak ihsan iki. Terus kok kumpul iku ihsan mesum. Ihsan sing cara syar'i, misale wong zina dintat kok zina, maling ya dintat kok maling. Tapi uang itu kesuwan karo mangga kena hukum kultural. Akhirnya uang itu kalah di hukum kultural. Misalnya contoh hukum kultural yang Kang Sofa. Sampean dia anak soleh. Komunitasnya sampean soleh. Sing kalau cerita ada sampean. Ning kene iku maling, tukang zina, klenek, tukang dukun. Posisi iki karena kultural, kancanan iki ora pantes. Uga kuwatir dianggap merusak. Adat Kiai Jawa iku ngancani wong nakal iku rusak. Sehingga iki uga kancanan blas iki. Akhirnya gak ada peran dakwah belas, iki ning iki ora ana peran dakwah belas. Akhirnya iki itu tambah terjerembab ning dosa. Iki yo tambah ado istingkah. Lah nek sampean jelas ala amrillah jelas. Ketika melihat maksiat jelas, amruh garisnya jelas. Fal yughayyiru biyadi, harus kamu rubah. Kalau kamu tidak kuat bilisani, kalau kamu tidak kuat ini, kalau tidak. Jadi jelas garisnya Allah. Ketika kita melihat kemungkaran, cara Allah garisnya jelas. Fal yughayyiru biyadi, kalau tidak bisa begini-begini. Tapi kita harus kesuwan kena jalur adat kan teman. Tahu-tahu kena jalur adat muruah ke kancanan wong nakal. Ora pantes santri kancanan wong nakal. Kok ukurannya terus kancanan? Kapan kita bikin hukum kancanan? Cara Allah jelas. Maksiat harus dirubah. Nak ra iso biadi bilisani. Kalau enggak bisa bilisani engkar di qalbi. Kalau ndak atabul iman. Tapi kita kesuwan didikte adat. Dia mau didikte adat terus tahu-tahu kita ini main vonis. Aku kelompok soleh, kelompok dua. Tambah tuh. Ya begitu banyak ada kamu Mustafa. Sampai kita ngadepi santri yang orang nakal disayang, sing nakal gak disayang. Artinya kan kita sudah didikte makhluk. Sing nakal kan gak untungno kita ora seneng. Sing santri soleh ada sering salam templek seneng gitu. Berarti yang didikte makhluk sampe. Didikte gak ada. Sing sering salam templek dihormati, sing ora salam templek sing nakal kok gedhi. Dan sampean sesuai syariat Allah kan jelas. Aku kudu ihsan. Meskipun di antara ihsan jelas, sing nimbang sampeyan sampean matur nuwun wong memang itu perintah Allah. Tapi jelas, ketika sing nakal jelas sesuai perintah Allah sing nakal yo disadarno. Jadi hukum adat itu terlalu kuat pada diri kita ini menghukum. Paham ya? Jadi hukum-hukum adat atas nanti niku kamu supaya keliru. Jadi nak cara Allah jelas. Mulane kata cerita tengger hadis-hadis sahih. Ana wong tukang zina gara-gara roh asu dilati pasir terus dene gak mentolo njupuk sepatune kangelan ngrengkel-ngrengkel sumber bebek nasune terus Allah nampa ihsane iku. Nampa ihsane iki, nampa ihsane tukang zina iku terus diparingi tobat. Kuat aja karena dia ngambil peran ihsan. Lah kita repot Armando. Jadi urip wis panjang kok wae. Dadi adat NU, adat Muhammadiyah, adat mana wonten ulama fatwa ke Arab Saudi, wonten ulama berorganisasi itu hukumnya syirik. Fatwa ini ekstrim tapi rada masuk akal. Kalau tidak sependapat tapi masuk akal. Berorganisasi itu syirik. Dia sudah orang modern. Jadi kalau pas mondok sekitar umur 19 tahun. Seperti NU itu ya syirik, Muhammadiyah ya syirik, Ikhwanul Muslimin syirik. Berorganisasi itu syirik. Terus ditakoi, ini mah dayasnya. Karena orang akan lebih tunduk pada ADART ketimbang dengan Quran hadis. Lu gitu, sampai ada organisasi. Pakem Quran hadis wilah, semuanya ada ART. Misalnya kayak gini, nah cara Quran hadis ukuran kelayakan mimpin kan soleh, beras soleh, takwa beras takwa. Cara ada ART kan enggak, harus pengalaman berorganisasi minimal 5 tahun. Dan pengalaman dan markai sesuai organisasi. Akhirnya orang soleh kita berdua. Mulane kiai soleh mesti kecewa. Cek neng partai, meskipun partai ini PKB lah, mesti kecewa. Karena apa dia di organisasi itu tidak akan pegang kendali. Misalnya ini PKB. Cik Mbak Mukit, cik Mbak Kiai paling soleh, cik Syekh mesti tetap kalah kan Mbak Matori, Mbak Muhammad Iskandar, Mbak Cabai Bayi Mbak Zina lah, mesti kalah kan dengan level. Karena ukuran organisasi mesti yang bervisi, yang pengalaman berorganisasi minimal sekian, yang berarti anggota minimal sekian. Dan cara orang itu kan gak ada syarat kartu anggota. Ukurnya mau atkokum, soleh, maslahat. Akhirnya apa? Semua lembaga organisasi ini pasti mengingkari Quran hadis. Tapi kok pendapat ekstrim loh, bolak-balik pulau ras pendapat, tapi masuk akal. Dalam 1-2 hal masuk akal.
Akhirnya dunia itu diatur di ADART. Nah termasuk ADART misalnya pengalaman berorganisasi minimal sekian. Delalah pas Khofifah kiai kalah. Cek seorang fakih ayakuna rojulan usia pengalaman Khofifah yang pernah Khofifah dari parawan kan ngoten. ADART loh. Karena secara ADART Pak Kiai ini kartu anggotanya lebih 2 tahun. Nanti situ wis 5 tahun. Pak Kiai ini tidak punya pengalaman memimpin organisasi. Kiai kan yang satu pengalaman kalah kan. Berarti hukumnya Allah lanang itu mau kalah mbak? ADART mau pengalaman berorganisasi 5 tahun semacam-macam. Masuk pengalaman bodoh ini barang syarat pemimpin saya. Oh, jadi kayak bedrock. Jadi mau ulama nyeleneh berfatwa nih. Lagi ya Romanto, zaman di CP3 itu anti presiden itu. Tapi gara-gara politik Gamjaras Mega presiden. Warang ono NU yang melok fatwa jadi ulama itu hilang. Ono sing garani oleh. Jebule perkara Hasim mendampingi Mega calon presiden. Nah kena ada berhubung garis organisasi kiai menang standar maksud ana iku garis partai hilang kebijakan fikih sing ayakuna rojulan itu hilang. Para imam itu lanang hilang kabeh kalau kebijakan partai. Lah Pak Mustafa kalah dengan kebijakan kultural. Jadi ini mau kebijakan kultural kayak ngonten niku Bang Romanto. Kita melihat orang akal itu dengan kacamata kultural, gak pantas untuk kancani. Padahal cara syariat jelas itu objek dakwah kita. Itu orang nakal, kita jelas kira kita paling bayiru biadihi, bilisanihi, rufikolbi, dari kata beriman dan itu Kang Romanto ya, rasanya sampai delok wong nakal kepingin tahyirul mungkar artinya kepingin tahyirul mungkar, wah tak kandani rapantes nata kandani rapantes, orang arah nurut tak cegah berarti kekuasaan, terus sampai ingkar beliau ya Allah saya jangan jadikan kayak itu nambah tak korup tenan ilah. Kita syukur tenan, ditektir rezeki gak konyolong, ditektir rezeki ra korupsi, syukur tenan. Betul sampean krono polis krono muruah. Dadekno ampun. Sampean mergo kiai saleh, polisi krono muruah. Jumuro ke ora pantes kan. Sing krono muruah dadekno ati atas istighfar. Adene kok cinta Nabi Isa itu terus dadi wong elek. Tapi benten nak sampean ngene. Kudune aku ngandani mudine wong nakal, kena kita apa-apa kon ngandani. Berhubung ora iso ngandani ora iso di kekuasaan. Aku matur nuwun bi Allah ora ditakdir rezekiku konyol, rezekiku kok zina. Soale nek sampean roh wong rezekine kok zina. Terus artinya Allah itu sampean hadirkan lagi. Karena Allah itu kan menghadirkan ya Allah saya tidak bisa nuruti perintah Engkau tahyirul mungkar. Saya sangat syukur karena saya tidak menjadi orang jelek kayak itu. Allah itu kan menghadirkan. Karena Allah kan menghadirkan melahirkan khusyuk, melahirkan rasa takut, rasa wilayah ya, rasa menyayangi Allah. Itu beda kalian keangkuhan muruah wa keangkuhan. Mulane kuat lah orang-orang soleh sing akhirnya rasa generasi kan teman-teman. Anaknya wis nakal karena kadang solehnya itu hanya mempertahankan muruah. Jadi orang mempertahankan kita dua. Paham ya? Mulane ketika Bani Israel itu ditakdir jadi wong elek awalnya kan ngono lho. Bapak-bapak soleh itu sering menghadirkan Allah. Kesalehannya dihadirkan Allah. Jadi ya Allah kalau soleh karena hidayat engkau. Matra orang nakal ya Allah saya alhamdulillah tidak jadi orang nakal. Tapi ketika anak-anak Nabi Yakub ngukur soleh gak? Aku ini dinasti turunan wong soleh. Aku turunan wong pilihan. Jadi soleh itu gak menghadirkan Allah tapi menghadirkan kasta. Enggak, Mustafa kadang kan kita ngukur soleh itu sudah menghadirkan kasta. Contohnya ini Kang Tri. Mayoritas orang PKB, orang P3 bangga soleh itu karena timnya banyak yang kiai. Karena kita kelompok kiai ini dianggap satu penghadiran kesalehan. Ini kok kayak Bani Israel. Karena turunan Nabi Yakub itu dianggap satu kesalehan, satu kasta. Lu nak cara Allah ya ora, soleh ora karena takwa ama, pencilaan tau ora, korupsi tau ora. Mana ada negara rumah jadi buat lain. Jadi nak cara Allah praktis kan. Sederhana nggih. Sejauh mana Allah kamu hadirkan, sejauh mana perilaku Anda atas nama Allah itu soleh. Tapi kan kita lama soleh karena menghadirkan ini. Di kelompok kiai musuh rasul itu kalau rasul itu kiai ini kelompok soleh tapi masalahnya kalau soleh alasannya krono kiai kan keliru itu. Si kiai jarak kiai nak soleh kan ngoten. Si markai. Dan Menteri Agama top kiai, sing ngurusi aku mau. Ayo.
Tapi ora keliru mangan dana abadi umat. Ini termasuk umat. Cuma mangane kakek ya. Keliru kan kakek ya. Mangane gak apa-apa. Dia bagian dari apa? Umat. Mangan dana umat gak apa-apa. Malah yang halal kalau ada dokumen itu jelas umat. Lah dene ra halal kok ketua ya bangga umat. Lah ya anak ketua mangan akeh. Istilah. Jangan double. Jangan double tuh lho ya. Hebat sih ketua. Pak, jadi dia sampai ke Bani Israel. Menang-menang kita ke Bani Israel. Jadi ngukur soleh, ngaku kasta, ngaku kelompok. Orang ngaku kokum. Wala tahlikulan ojo nyukur sira kabeh usakum hatta yabul hadi makhilah sing kudu muka wala hadi makhilah. Pamangkana minggu mari dan obi adam mirosi utawa lara ndase loro kanggo malin kok dene kena tumo wasudain lan kelu. Fahala kamu kok halku sokuman filihrom fafidiyatu min syamin asudaqatin abusuk. Mau bayar fidyah yaitu puasa sedekah atau nusuk. Nusuk ayat pusatin. Wa awte awli takhir karena takhir. Wa alhiko biman halakau likuhir ujirin anak wa olafil kafar. Wa gada man istamta'a bihirin halakat taib wa lupsi wa duhili ujirin ujirin. Baita amin temu kenalikane aman sira kabeh, manane ngrasa aman. Ail aduwa diksi aman sama musuh bi andaka gambaran tulunga apa musuh awalamnya kum to pancen ora ana sapa musuh paman tamata. Monggo sapa nginggahi tamat sapa man bil umrati lan umrah ila haji mar haji umrah lagi haji. Pamas te sora menal haji. Paman wajib fasyamu salah satu ayamin su haji wa sabatin nan itu darajatun. Tilka temu kono iku asyaratun kamilah. Dari kalimat lam yakun ahlu hadir Masjidil Haram. Orang ahli Masjidil Haram, maksudnya orang penduduk Syahril Haram. Di alam yakun ala duni marhalatain al haram tasyafi. Wattaqu wa lan wadiyo sira kabeh Allah ing Allah wa alamu lan ngerti sira kabeh ana wa syadidul iqab satune Allah taala wis syadid. Jadi kadang-kadang yo takwa ambek Allah, kadang-kadang yo nganggo ilmu nek Allah syadidul iqab. Cuman Rahman Rahim Ghafur Rahim tapi men maksiat dan korom pangeran Ghafur. Dadi wong mencen nyalai Quran kabeh, cara kula nyen markai kabeh. Dadi sampean muni Ghafur Rahim mak kepentingan kula sering dosa. Dadi ilinge Ghafur Rahim padahal cara Allah gak wattaqu wa lamu ngerti yo sira kabeh ana wa sadidul iqam. Sekali-kali tanam ora apa sadidul iqam men Rahman Rahim Ghafur Rahim terus juga kepentingane pribadi. Ben maksiat oke. Paham ya? Jadi nak cara Allah, kadang-kadang ya bener Allah Ghafurur Rahim, tapi kadang-kadang buat takwa tapi tanamkan wa lamu lan ngerti sira kabeh ana wa sadidul iqam. Jadi ora karena saat kita menghadirkan Allah Ghafurur Rahim, ini kadang konsekuensinya kita suka apa? Maksiat, paham baru mandor. Paham Mustafa ya? Kadang kita munah Rahman Rahim, kepentingannya kita tasahul bil hukum hingga kegampang hukum. Nah sekali-kali wa takwa wa lamu ana wa sadidul iqab. Jadi takwa dan selalu menghadirkan wa'lamu anna wa syadidul iqab. Anut Quran ya, jadi jangan ada. Kamar mando ya. Jadi ya Allah ya Ghafur Rahim. Ya Ghafur Rahim nggih Rahman Rahim, tapi cara Allah syariate seperti wa taqwa wa'lamu anna wa syadidul iqab. Yang perlu kamu tanamkan ya takwa. Jadi ya kadang-kadang ya nganggo Ghafur Rahim, kadang-kadang syadidul iqab. Nah, cara kula sing penting syadidul iqab itu markai wis. Al-hajju te haji wa asyuru ma'lumat itu ulan-ulan sing dimaklumno, sing tertentu. Faman farada fi nal hajja fala rafasa, wong sing wis nglakoni haji fala rafasa mongko ora rafas mujud. Ai jima'a fihi wala fusuqara maksiat wala jidara warana kadhe haji. Wa ma tafalu min khairi alam wa ma ta apa tafalu nglakoni sira kabeh min khairin sanging kaapian kasudakotin ya alam kuwo. Mongko pirsa ing masuk apa-apa. Lan iki faijazi monggo bali sapa wa kum sira kabeh bi kelawan mah. Iki tak waca Mustafa ben mumpung ana Ahmad Doni tak waca. Dadi wong haji tanpa sangu disalahno pangeran. Wong nek trimo ziarah wali songo tanpa sangu malah salahno pangeran. Wa nazala lan tumurun fi ahli Yaman, ing dalem ahli Yaman sing saniki. Wa kanu lan ana sapa ahli Yaman yahujuna padha haji sapa ahli Yaman bila jatin kelan tanpa sangu. Jadi saking tawakale haji tanpa sangu, tapi ujung-ujungnya faya kunu namun kalau orang soal Yaman itu kalan. Jadi berat ala nasi ngatasi manusia liya maksudnya. Akhirnya jadi problem. Nanti ya, kemudian cara saiki zaman riyen rongono fiskal, rongono pajak, uang haji tanpa sangu jadi problem. Melas-melasi uang harus paham. Kemudian cara saiki, wis gak bayar pajak, gak bayar fiskal. Selain ngel-ngelo, tiang terus tumurun buat
wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wa tazawwadu lan sangu sira kabeh sangu mak ing perkara yudal li hukum kang iso nyampekno apa makum sira kabeh di safariku kowe ku nak haji sangu paling enggak sing nyukupno kowe tok tempat tujuan fa inna khairaz zadi mongko sakjane bagus-baguse sangu iku at-taqwa iku ngindari jaluk wong ora kok takwa apa gak temen artine fa inna khairaz zadi wa at-taqwa ngindari jaluk wong mate sing perkara yu tako kang iso den jaga bi iklan ma min alinas wa wa paham nggih mungkin kurang bocor, kurang boten ngaspol, kurang maca kitab lho. Sebulan nih. Wataku nilan iki lagi tapatenan wataku nilan takwa sira kabeh nek iso jaulil. Paham tadi. Wah, si wong semar kana iki repot. Jelas wong ngrasa ora ngarai iso. Wah, cidora khatam gumen santri-santri. Lae sarana iku alaikum ngatas sira kabeh bojone khono dosa. Kowe ora apa-apa, antap daruyen to goleki sira kabeh fatlan ing rezeki mirabiku. Bitijaro iklan tijaro haji. Malah apa-apa misale haji kok ngudus nggo jamu nggo rokok. Timbang ora nggawa sangu beban menungso atok kowe haji ni ada mek dagang, malah ora apa-apa cara bener bitijaro fil haji. Nazala tumurun apa ayat redan krono nolak likaro hati iman yang gedinge wong akeh dari kang kono-kono tijaro. Mulane kowe kamat dunya mumpung ning ngarepku mumpung ngeling. Kula niku dadi wong alim murni nganti umur 40 tahun. Bar 40 tahun sudah murni kok sing bisa iki Gus Dren. Wong ngerti gedhe ora wan gak murni. Iki mumpung ora gedhe dadi jek murni. Lho jujur e. Kula sering ngatur teng Mbah Mun teng Bapak. Top-tope kula saniki. Lho kok iso biasane kiai mapan sepuh dari sinten sepuh malah kurang ajar bisnis politik iki. Bener kowe. Dari kula nu pede malah tak ditenan karo Mas. Kula nu sering. Ya Allah kula nu pede wali, nang dipasutno wong ora wedi. Maksudno wong masih mandi lho. Mergo ku percaya pengiran pede-pedene kula wis sakniki nganti umur 40 tahun. Dipen malah gak pede. Lah anak nabi awali ya, bar 40 tahun malah mati. Nah kula boten. Perasaan kula. Fenomena PKB, P3, fenomena kiai adat sampai kiai kultural. Ku ilang terang. Hukumnya Allah jadi ilang terang karo mane kalau tak terang. Kita ini didikte ADART, didikte kultural, didikte kepentingan keluarga. Wajib banget. Ini mau contoh paling gampang ya Kang Ahmad. Kita ngaji mulai cilik, nek wong wedok tanggungannya wong lanang. Tapi kita kena adat pondok wong alim sampeyan dijamin wong sugih. Mergo alim dadi mantu sugih, akhire hukum rubah. Iku wis rubah. Artinya hukum hari jalur pemamuna alam nisa kita rubah. Nah, sing alim untuk fasilitas dibek mantu sugih. Akhirnya kan bayangannya sing atok. Awale urip wis bayangannya sing atok kan rubah tatanan dari hukum wong lanang napa kaya wong wedok. Gara-gara hukum adat gitu bayangno sugih kang mertua. Iku wis rubah. Jihad ki ngoten. Sama nek maca jihad cara Quran hadis mesti Nabi gara-gara jihad disembelih. Nabi Muhammad gara-gara jihad diusir. Tahu-tahu kita ono jihad sing jenenge pidato, jenenge tabligh untuk sangu. Dihormati diderekno. Tahu-tahu roh jihad sing ngoten niku tok. Wah, kira lali tenan. Aku tidak mengatakan itu jelek dah, tapi betapa adat-adat ini melupakan arti jihad yang semestinya. Ya padha kaya ilmu sing rusak wae mantap kula terang. Saya ingeten. Zaman ahli Yaman haji, iku gak seneng nak haji ambek dagang. Ora pantes haji gak ambek dagang. Tapi eleke lu nggae jalur sing luwih ra pantes tanpa sangu, tanpa dagang. Terus akhire wakanu kalan alam. Nah, akhirnya jadi beban kan kanggo liya. Wakanu ya hujuna bila jadi. Yo tunggale santri ngoten niku, mau politik yo mau mergawe. Mau ora dipopo tenan. Lah di popo sampai mau apa deh malah. Itu udah dipikir Pak Marmado. Ketika kita haji gak dagang, ojo kok terus malah bila jadi tanpa sangu. Ketika kamu milih hidup, gak senang politik, gak senang wong suka, gak senang kumpul wong. Kemungkinan ini kan dia terus melarat. Nah, melarat tuh gak iso ihsan, gak iso sedekahane wong, gak iso. Enggak kan ada cara kalau marah teman-teman iso ge pondok kontrak. Terus marate kan teman-teman. Itu repot. Jadi ini dibakar sebagai pangeran. Jadi tiang Yaman haji tanpa sangu di protes sebagai pangeran. Tazawwadu fa inna khairaz zadi wa taqwa wa taqul ya ulil albab. Terus laisa alaikum junahun an tabta'u fadlan min rabbikum bit tijarah fil haji. Nazala raddan li karahatihim
misalnya, bang. Jadi hukum-hukum Allah itu sampai tanam, no. Tetap apik dagang, apik mergawe, timbang ora usah sangu. Lu ngeri. Apa mana orang haji mergawe malah apa haji ora apa haji. Kalau tiang putus ya. Haji gue jual muake. Kalau negara berhaji dagang jamu. Berokok. Faida afattu min arafatin dan mongko nalikane bertolak sira kabeh min arafatin sing arafat fatkurwa. Mongko ilinga sira kabeh apa ing dalem masaril haram. Wasguru kama hadakum ing kuntum ing qabli lam nadoli. Sumafi itu mongko nuli bubaro sira kabeh. Ifado sira kabeh min haitsu afadun nas. Ifado taqifu biha ma'hum makan yaqifuna bin taraf anal wukuf ma'hum. Kalau aja ya, sumafi itu mongko nuli ifado sira kabeh min haitsu afadun nas. Min arafat. Bi antaqifu en tawakuf sira kabeh bi ing dalem arafah ma'hum semertanin nas. Wa kan yaqifuna bi mustalifah. Tarofuan krono angko anil wukuf ma'akum Masumai letar tipu-tipu Jadi orang Arab dia ini jenah angko Faidah fatum manasikakum fathkuruwa Kadzikrikum aba'akum wa asyadda zikroto luwih kuat Jadi orang Arab itu sampai Allah itu saking merendai Allah Saking merendai Allah itu merintahkan kawulan itu ngeten Kue ilingoning Allah, kue iling bapak-bapakmu kama kuntum tadkurunagum inta farohi hajiku bimufakhoro Kue iling bapak-bapakmu dengan segala kebang Enggak bang, bil mufakhara lan segala kebang. Au asad dari kro, mestine keling Allah luwes sangka iku. Faminan nas. Subhanallah. Jadi Allah wis nyinggung, tapi zaman riyen wis disindir Allah. Kowe nak haji wis bar, kowe eling Allah. Kaya kowe eling bapak, yaiku bil mufakhara lan sangka. Au asad dari kro to luwes banget timbang iku. Contohnya kalau ngene, misalnya Ahmadun anak kiai, misalnya putune Mbah Junet, putune wali sundul langit. Nak khol, itu kaya hidayah faktor bajunya, itu faktor bawa limbah mukhid khusus. Orang faktor Allah itu tiap generasi butuh hidayah Allah, apa cukup buyut itu hidayah anak turunnya itu faktor buyut. Sampai tak takut cara tahu ke. Apa yang hidayah itu perturunan apa ambil buyut tiga itu anak turunin itu. Apa turunan dalam kendali Allah? Ini semuanya, makanya, lawan Arab, ini pun nak soal rohaju. Masya Allah, andikan dulu gak ada Abu Thalib itu begini, andikan gak ada Abdul Muthalib itu gak ada Zam-Zam. Jadi berlebihan cara ngelam, misalnya minum air Zam-Zam itu kan dulu bikinan Nabi Ismail. Karena mereka merasa mimpikan Ismail, anggap Ismail sudah langit. Kalau gak ada Ismail gak ada Zam-Zam. Dan Zam-Zam mati puluhan tahun. Kalau gak ada Abdul Muthalib gak ada Zam-Zam. Jadi faktor menurut saya kayak Tuhan gitu. Kalau bajunya kalau masjid. Misalnya orang bajuran, orang balian kan tetap aja orang masjid kan. Ini tambah mengurangi hormat saya pada beliau-beliau itu. Tapi tauhid itu juga rusak, hukum adat itu. Pulau lah ngoten, pulau misalnya rangi, ya orang ini yang liane pulau. Jadi pulau ngaji tak niat ngamal, nak niat ngamal kan pulau niat ngamal ihsan. Sampai ngaji niat ihsan belajar. Tapi itu berlebihan tauhid. Pemeran bisbah orang iso ngalim. Lawan aku lah sampai jadi ikione paringi telmi bukan natural tetap bodoh. Orang pulau lah sampai rajin tekir kuat ngaji atau orang iso ngaji pulau. Jadi mulai rian pun disindir. Jadi saat ini wonten adat. Tadi krikum apa? Aku masih nanti kalau dari mulai rian apa wis sindir. Jadi ono adat-adat wong nek eling bapak-bapak itu ngalami eling ning Allah, ning tauhid. Rian nggih mun ngoten karo mantu. Jadi gara-gara ban ini pun kalau contohna bolak-balik. Nabi Yakub itu soleh Nabi Yakub orang takwa ning Allah. Terus jadi kaum pilih anak turunnya Yakub lah. Anak turun Yakub jadi Bani Israil. Merasa soleh mereka turunan Yakub. Mana Allah duga. Jadi periode anak merasa soleh mereka turunan bapaknya. Paham? Ya repot. Soleh, aku anak turunnya kiai. Aku soleh kamu kurang ngono. Padahal begitu nginjini santri adu. Sandal. Ayo soleh wobot. Kapan ukuran soleh kayak itu? Aduh, saja kan. Tapi selinnya dulunya kacau deh ikut. Akhirat, ada kacau akhirat. Rasa gede, gue seneng aja, gue bagian dari itu. Penjara Gustur kan mulai itu santri bikin maksiat, karena yang paling tahu cara beristighfar. Kan masalah. Matun ahli istighfar. Masalah cara nih. Sayyidul istighfar antara bila ilantai, semua itu beres. Sayyidul istighfar, pemenang kok hati sih. Tak seorang pun anak Adam baca ini illa ghufirallahu contoh. Aduh salah mantap. Harga dijamin. Pengenan udah akali. Sama-sama. Paminan nas. Pamik dzikrikum aba au asyad dzikr.
Faminan as mongko setengah saya manusa manute wong yakulu kang ucap sapa man. Faminan as mongko sebagian saya manusa manute wong yakulu kang ucap sapa man rebana adina dunya. Wa malahu fil akhirati. Rebana de pengiran kita atina kula aturi nekani panjenengan ing kita fidunya ing dunya wa malahu fil akhirati. Jadi dunya dongane dintekno urusan dunya. Lan ing akhirat kan untuk bagian. Di bagian manusa itu donga urusan dunya. Rebana adina fidunya. Nah, orang muni wa fil akhirati hasanah. Akhire ning akhirat ora kebahagiaan. Amal fil akhirati ngoflak. Amal ulan ora niku diman fil akhirati ngoflakin saking kebahagiaan. Wa min jumlah setengah sangin nas manute wong yakulu kang ucap sapa man robbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati ya hasanah. Iya al jannah. Wa qina adzabannar. Ya adam itu fudiha kelan tampo mlebu neraka. Wa ta iki ku bayanon iku penjelasan lima maring perkara kana kang ana aling atas lima sebab musyrikun. Wali khalil mukminin lan maring tingkai wong mukmin. Jadi ngene nak wong musyrik ndonga nggo kepentingan dunya tok, robbana atina fid dunya. Lan wong mukmin yo fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Wali khalil mukminin lan rango tingkai wong mukmin, rupa-rupane yang mempertimbangkan akhirat juga fil akhirati hasanah. Wal qasdu tujuan biji kelawan iki iku al-haqu iku begere menyarankan, menekankan negeri dari mana kuno. Ala tolati khairu yiddarun ing atase golek kaapian lorone dunya lan akhirat. Kama wa ada disawab alih dibali ulai kalau nasibum mimma kasab. Ulai kau temu kon wong akeh lagu nasibum. Iku duwe bagian mimma kasab sanging apa sing dilakoni. Amilu tek sing lakoni sapa akeh nafsi sing haji betul. Wa wa buti apa iku sari hisab iku zat sing cepet ngisapi. Muni kula bulan bali ing boten bosen Kang Mustofa nganti mati kula nganti ketu kae ora bosen. Dadi kuwabe amal iku kaitane mbek mimma kasab. Kula bali malih karo mantu. Dadi cara Allah iku ana ukuran mimma kasab. Ini kula bulan bali. Mergo kita kesuwen dadi ahli sunah sing keliru. Dadi ngene Kang Ahmad yang sampeyan sing kiai. Nah cara ahli sunnah wong mlebu swarga iku kan tidak karena amal kita tapi karena fadhilih Allah. Jadi layat kula hatikum al-jannata fi amalikum. Tapi nak bangen-angen, iku dawe Nabi panjang gini, tapi itu di luar yang diakui Al-Quran. Makanya kalau balik, nak cara Quran biwai, istilah Quran saat sampai madu swarga itu istilah Quran tilkal jannatul lati uritumuha bima kuntum ta'mal. Swarga itu tak waris no kowe bima kuntum ta'mal. Paham? Ketika Allah nyiksa ahli nar ngendikan Allah Ta'ala yang ngono, kowe mlebu neraka gara-gara kelakuan ning. Terus begitu, fabima kasabat kulubukum laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Sing manfaati nafsu yo apa sing dilakoni, sing manfaati kuwe yo apa sing mbok lakoni. Sing rugekno wa alaiha yo mak. Jadi Allah ini selalu melibatkan unsur amal. Artinya ngeten Kang Mustofa, unsur yang tidak amal itu gak ngarah dinilai Allah. Mergo ora ana amal, bola-balik iki wae. Jadi saelek-elek wong sugih nyumbang masjid, piye wae kok ana amal. Ya iku nyumbang 100.000 ning masjid. Mungkin dia ada diterima karena ada ikhlas atau riya. Tuh lu elekne kuwe, yo ora nyumbang kok. Terus piye dan sampean ngamali piye? Pulau nyumbang 100.000 ora ikhlas. Lah sampean malah opo? Diarani ikhlas ora ana amale, syaratnya ikhlas itu amal lillahi ta'ala. Sampean malah dadi opo? Ini kekeliruan santri yang mendewakan ikhlas. Ikhlas itu digawe sangu ora amal. Jadi kalau sing kula diatur wae Kang Romanto. Gara-gara kita di modal ilmu malah jadi rusak. Iku mau misalnya Ahmadun mau mondok anak ini gontor. Ah pondok is modern, pondok ora ikhlas, bayar SPP lah. Ya wis saiki mondok ana iki ikhlas. Pondok ora mutu, misalnya itu budi kene iki ikhlas mesti marah. Nanti marah ke mau pondok ora mutu. Tapi dadi opo? Amalan terus opo? Ning proses pendidikan Islam amalan opo? Maju ora gelem mergo ora ikhlas. Ikhlas ra gelem mergo kiri, itu ngamal mo. Itu setan. Itu pikiran setan. Nggak bolak-balik nak cara Quran tetap ulah ika lahu nasibun mimma kasabu. Jadi unsur kasbu kan. Am itu menal haji kan. Jadi misalnya sampai haji terus dulu ya ono haji ini. Berjuang ya ono jihad e. Sedekah ya ono dunyane gitu. Misalnya kok kula wong alim ya ono mulangi tenan ora kok tahu-tahu ngrasa kudu ngalim untuk barokah dongaku. Ora iso cara pangeran kudu ono unsur taklif. Mohon Rasulullah ketika haji wada
setiap pidato ngendikan Allahumma hal balagtu, ya Allah apa saya sudah menyampaikan, apa saya sudah tabligh, Allahumma hal balagtu. Padahal Rasulullah tiap tahajud mesti donga Allahumma bi qaumi, kaum kula jenengan kei hidayah ya Allah. Tapi itu tidak merasa ikhtiar, tetap beliau taklim, tabligh mulang ning masjid. Ana wong salate keliru diwarai, wudune keliru diwarai. Bahkan carane kumpul bojo diwarai, bahkan urusan seksual Nabi ana Joko anak kawin diceluk, itu mari jadi setan. Ala-ala umatku sira gelem kawin. Artinya ada taklim yang real. Orang kok mau Nabi bapak. Nah saya kan orang, wong darani wali sidik nggo nak ning kamar. Ini rakati umatku ning kamar nak ning. Ora ono syariat ora ono. Ayo ketuan tangan mbek aku. Patutno aku keliru atiranku. Ayo adu wali mbek aku lah. Lho kok sering diceritani mbah iku lho Gus Kiai Juporo wali. Sana adekne ngalahno wali kok matutno aku. Iso mandi lho. Ora bicara. Lho artinya dia soleh iya ukuran dia, tapi kalau ngeklaim karena wiridannya menyelamatkan umat tetap keliru. Lho nek dene soleh dhewe. Tapi jokrono dungane terus kok nyelametno umat. Umat sudah apa? Tapi kakak tidak wangi ngene-ngene mbak cangkem. Ora ono nabi. Cangkem. Lho kan rusak tatanan sampean delok saiki. Rasulullah itu kok gak maca hizib nasr tok ketika ngadepi musuh itu ono perang dia itu ada. Ya sanggup tumbak, ya perang real, ya mapak musuh di luar kota. Artinya ada perang fisik real itu ada untuk mempertahankan Islam. Tapi saya ingat enggak, dia mau hizib nasr nang omahe kuwatir ana musibah, hizib itu mati itu orang bobot, orang tsunami, orang. Ini kan sudah ujub kan. Artinya kita agak perang real gara-gara mau hizib ning kamar itu semua non musibah itu kayak faktor apa? Tolak balang sing ke kamar. Waktu kamu diceritain, tuh murid-murid aman-aman aja. Mereka orang pawangi sama jadi mulai ketika Imam Ghazali orang paling potensi atas nama Allah itu as-sufi. Orang paling potensi atas nama Allah yang sufi. Kadang kita karena terlanjur nyebut Allah, justru karena terlanjur sering nyebut Allah gak ada ilmoni, jadi dia ucap itu mau. Padahal gak ada sikap riya. Sikap riya itu penting, mau kayak Rasulullah ngadepi musuh ya perang tenang. Kepengen bangun masjid, orang bangunan itu tenang masjid Kuba. Ngilangi sahabat Rasulullah ya kawin tenang. Sampai Rasulullah mendikan orang sahabat sumpah kula pengen takor-takor ilawah kula betul kawin. Oh jo aku sing nabi kawin. Ini diselesaikan secara real kan, urusan sahabat ya kawin. Urusan mempertahankan Madinah ya perang, dengan Islam di jihad. Tapi kita apa saat Rasulullah melakukan real ini pun semua tetap berdoa untuk umatnya, berdoa untuk yang lain. Tapi kita enggak jihad semua, real semua, tapi merasa ngeklaim. Kalau kabeh yang mana saja berkat visi, berkat tahlilem. Ini kan sudah keadaan mencampur adukkan, paham? Jadi tetap cara Quran mimma kasabu amilu minal haji wa du'a tetap ono. Kula balik kula ngomong tarife ikhlasul amal lillahi ta'ala. Jadi kowe sedekah mesin ning wong tuwa ning masjid, lagi sedekah niku kowe ikhlasno krana Allah. Bener ana amale lagi kowe ikhlasno. Nah, apa kalau ikhlas kok piye? Awale menapa piye? Kula sedekah ora ikhlas iki abak kok ikhlasno. Lho ora amale kowe ana apa? Sama, seorang kiai yang mengklaim dirakati umat tapi gak ono amali riya, misalnya gak gelem taklim, gak gelem proses bersama umat, gak dihormati hidup tersinggung, dungane darani ramadi tersinggung, nak jalu ijazah sing sawangane sing wah ngele ra karuan. Mergo merasa siri sing duwe aku tok. Dari pikiran tok pas sing ramadi ati pikir. Hebat opo nek duwe dene tok. Malah cara kadhe sing duwe dene tok ora hebat, syarat hadis hebat kan kudu mutawatir. Jadi apa? Malah ra hebat nek jenengan sing duwe tok, tapi enggak mutawatir. Lha ya berarti kan syarat hadis hebat loh. Mutawatir. Jadi donga sing duwe dene tok matur-matur. Bahagia donga mutawatir. Kayak diri. Tapi kau sudah tahu sampai coba ngurung level itu sampai iya. Artinya kan gak ilmiah sampai. Artinya gak level. Tapi nak kulo sah. Artinya memang saya secara ilmiah. Kulo meyakini Islam itu butuh amal. Faham? Mulanya cara Allah lirijali nasibu mimmat tasabu walin nisa'i nasibu mimmat tasabna. Terus tilkal jannatul lati uristum wa bima kuntum ta'malun. Kuwabe mintas 5 kasabu tetep unsur kasbu ono amal. Lho soal aja Nabi ini dikar wong ra iso mlebu swarga krana amale maksude ngene lho wong ora oleh ujub mbek amale. Tapi tetep nak cara Allah ketika ahli jannah mlebu swarga cara Allah tetep tilkal jannatul lati uristum wa bima kuntum ta'malun.
Paham ya kalau balik. Nah Nabi yang ngutusnya uang ora oleh ujub be amal. Tapi orang itu harus ada amal. Jadi gak iso tuh. Misalnya gue gara-gara gak apa-apa ibu cuy. Ustaz Dungan dia kecukupan. Jajal. Itu orang. Misalnya alasan dungo cukup. Juga dungo silahul mu'min. Jajal apa? Anakku kodone lah sampe sendiri gak Dungan. Kelep. Gak iso, cara apa kudu ana kasbu unsur kasbu kudu kasbu wis kamane cara terjemahane saiki ana unsur rile kok sampe kasbu ya lho kula ra niat nyindir kok ngaji ora niat nyindir kula vulgar mawon dene jujur secara ilmiah soalnya kan nampane dia terserah urusane dhewe-dhewe tapi repot mau coba entareng sejarah Rasulullah itu dibaca. Yang jelas orang-orang yang tareh Nabi juga mau hizib nasr, rasa apa? Berakhir. Tapi berakhir. Tetua mulai kalau nasi bumi makas, wawas hari ulhisab. Waktu lani dengan surah kafe Allah yang Allah ayam yang ma'adudah. Paman tak ajar. Monggo sopowe sing kesusu sopeman istajal. Teksi itikal sopeman bin nafar min mina. Kelan nafar min mina fiya min ingdom dino. Ayatitani ayam itasrek pada yang misimari. Tentang rolas. Fala itma alaih kita jilo mantas karo fala itma alaih di manit takwa bertakwa lan takwa sira kabeh Allah wa alamu annakum bil itu sarun kowe takwa lan selalu menanamkan annakum sak nang sira kabeh ilahi maring Allah to saruna iku den kirim iki kudu selalu tertanam pada akhirnya kita kembali ning Allah annakum ilahi to sarun sak nang sira kabeh ilahi maring Allah to saruna den kirim sira wa minan nasan iku setengah sange manusa manuti wa yuk dibuka kang gawono tak isi apa kaulu pengucapan penimah. Jadi sebagian uang gue terperdaya Pak oleh omongane saking mandi sipil hayat dunia dalam urusan dunia. Wa isitu walan bersaksi sopeman Allah yang Allah alama yang atas perkara kita. Jadi ana wong sing nak ngomong di rumah Nabi. Wong ku gampang sumpah ya. Ya Rasulullah jujur be jenengan. Ati kula jujur iman ning jenengan. Padahal wong munafik. Nabi sempat tertarik gara-gara meyakinkan. Wa situ lan berisyad sopeman Allah yang Allah alama kita. Maksudnya sumpah omongan itu benar. Innahu muwafiqun liqauli. Toh wa halite man wala tuh iso banget para pagene. Ya sadidul kusuma la kali adbai. Ya adbai. Tegese banget musuhi la kamaring sira wal adbai kalan maring pira-pira pengikut ira. Ya adawati hima. Sampai nak moco ning Ikhya Mas Rumanto Mas Ahmadun terutama sing kita ngaji ya. Mulane kita ulama isu dikularang Imam Ghazali sampai pirang pulas. Ulama isu amanten babe kudu. Kok ngoten lho Kang Rumanto. Ulama usul kadang gawe syariat sing riskan. Iku mau kamu sebagai kita ning kamar moco hizib nasr. Gara-gara moco hizib nasr sawangan semua tolak balak ning kawasan kono faktor sampai. Sementara kita ora ono ikhtiar dikit. Dari misalnya ngoten, antara kaji Nabi kan jelas Romanto. As-sodaqah tafaul balak sing bolak balak itu. Kalau kaji Nabi ngendikan api-api omah sing nyuwune ana cara. Banyak kula jelas Romanto. Kula alhamdulillah, mbak sendiri kula niki ya, mulai yen kula mesti rumatan. Karena kula ora kepengin dadi wong alim sing ujug. Muga donga iku mari ujug gini wae, misale hizib nasr dicitrakan sedemikian juga. Jika semua tolak balak sama ada faktor hizib nasr. Oke lah, saya ngakui itu doa itu bagus doa. Saya juga menghormati Hasan Sadali, beliau itu orang soleh wali. Tapi masalahnya saya hormat itu yang Hasan Sadali, aku juga hormat yang syariat Rasulullah. Ada Rasulullah kan jelas. Sudah kau tak tahu. Oke, kita di kampung misalnya ada yatim, kita sudah kau. Misalnya orang masjid kita infak. Misalnya jamaah, paling tidak 5 waktu ada jamaah. Jelas. Aku ngendikan Nabi, wong mukmin elek harus ninggal jamaah. Kayak gini. Jadi jelas unsur-unsur yang didhawuhi Rasulullah kita lakukan. Nah, Dungu itu urusan sampean be Allah. Jadi kalau kaji Nabi itu ya tahajud ya dunia. Tapi mempertahankan lawan uji. Ambil bojo ya nafkah. Bahkan urusan seksual Nabi ngendikan sing iso menghentikan jelalatan ya kawin nikah. Nabi ora kok nyaranno kowe nek ngono kebiri kawon syarat ngono. Artinya riya diselesaikan cara riya. Ada usaha ya pakai nikah. Tapi ada zaman ketika ulama istihad terus ono sing nyaranno ora usah. Poso buta. Sebetulnya dari istihad ini tidak ditanda Kang Rumanto, tapi kok kesuwan. Karena istihad itu kesuwan deh, sehingga lama-lama jadi bid'ah itu mah. Kapan kita tolak balak iso ditolak be istighosah kubur. Kabar Madura Allah hadis, sesuatu hadisnya sudah kata tahu. Balak tapi kan
Kita ini terjugesti. Masih tunggu kubur kayak orang bala. Kita ini istiwa sabur, ada tsunami. Coba lah ya wakai. Gustur zaman apa lengser, anggar ulama istiwa tetep lengser. Karena apa? Lho kula mboten nyepelane Gustur ulama mboten. Cara kula kan ngeten. Nah cara Allah sudah jelas. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka ya man tasha wa tanzilul mulka mimman. Tapi karena istighosa karena doa kita memaksakan sunatullah. Ada Allah kan orang pegang kekuasaan. Saiki pegang iso dong. Cara Allah lho iki. Tu'til mulka man tasha wa tanzilul mulka mimman. Tapi kita karepe kan memaksakan doa ini supaya tuti terus. Lah Allah kok kok terus. Allah yo ora iso. Aku kadang-kadang ditanziu kan ngono cara Allah. Lho ki bener. Entek nek digosahan nak sunahku ya tetep yo tuti yo tanziu kan ngono. Lah padha sunah Allah taala ya tutur rizqa wae ya. Gak iso rumanto donga sundul langit tetep ngalami masa-masa wae dir. Kadang rezeki ya di cedakno, mbeli ilang apa-apa Allah tetep. Nah cara Allah jelas inna wa ya tutur rizqa lima yasa wa dir. Padha sampean kiri kaya apa tetep masuk wong go masukno sampe ya. Wong masukno sampean entek sundul langit. Tetep wae nek apa wae absurd ya. Sistem mereka cara dari Allah jelas inna wa ya tutur rizqa lima yasa tapi kita kesuwen karo mantap percaya doa berlebihan terutama nak iku mau iki doa khusus sing dia malah iman sabar diarani khusus tambah iman saking imane ning donga sampai melangkai hukum-hukum sunatullah iku mau kaya tu'til mulka man tasha wa tanzilul mulka mimman. Jadi gampangane lho iso padha tok wae saking percayane sampean ning donga tolak balak nganti percaya Gustur ra iso turun cara kasarane sampai ngono sampean lho kan keliru kan sampean. Saking percaya ning hizib nasor sampean mantep anakmu ora ana tabrakan, sampean ana tabrakan. Kan tetep keliru. Memang kita tidak mengendaki tabrakan jelas tapi aja sampai krana donga iki terus kita dikte Allah. Jadi sak madi-madi itu kalah tetep wae ana masa-masa wae den muga iku sunatullah innahu hayatul